Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Ũmũnthĩ nĩ matukũ 13 mweinĩ wa mũonza, mwakanĩ wa 2022, vatialĩte mĩthenya 26 tũtwaĩĩsye ũnyuvani mũnene matukũ 9 mweinĩ wa nyanya. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ wa ikundi ya Infotrack wonanie kana mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Odinga, nĩwatongoetye kwa nguma sya kĩũteti ena kĩlungu kya 43 ĩũlũ wa ĩana, na akaatĩĩwa nĩ William Ruto wa Kenya Kwanza na kĩlungu kya 37 ĩũlũ wa ĩana. George Wajackoyah wa Roots Party nĩwe namba itatũ ena kĩlungu kya 4 ĩũlũ wa ĩana, nake Waihiga Mwaure ena kĩlungu kya 0.4 kya nguma kwĩanana na ũkunĩkĩli ũũ. Infotrack yĩweta kana Raila Odinga ongelile nguma na poindi 1, nake Ruto aasya poindi 1 kwa kĩla meũweta ta kyumanĩte na Wajackoyah kũtonyeleela ĩsembanĩ yĩĩ ya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kũngĩ nĩ kana ngũmbaũ ila syũkitĩie wĩyathi sya Mau Mau kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Jones Kĩmeu nĩmakũlya atongoi kũvetana na ngusanĩsyo sya ũtongoi, maiweta kana ala mokitĩie ĩvinda ya Mau Mau kĩeleelo kyoo mendaa kũmantha ũtongoi wa ũthasyo, na ila atongoi mekũkitana mo ene kwa ene ti waĩlu, na no nginya makevetana na maũndũ aya. Atumĩa aa mayathana kũkwata mbau ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya. Ĩngĩ nĩmaweta no nginya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta akanewa ndaĩa na matambya ala ũkwosa mo nĩmeyũmbanĩtye kũatĩĩa. Vala ĩngĩ makũlya atongoi kwĩyũmbany'a kũkitana na ũlũsani na ũvenani wa malĩ ya mwene nthĩ. Mheshimiwa waitũ Uhuru Muigai Kenyatta nĩwatwonisye vala twaĩle kũthi, na asya silikalĩ ndamĩtiĩa mũndũ ũtonya ũtuma athĩny'a andũ. Na nĩwatwonisye mwoloto mũseo, na twamanya kana twelekele nthĩnĩ wa Azimio. Ithyĩ nthĩ twĩ nthĩnĩ wa Azimio Machakos County yonthe. Nake Ruto ndaatana na Raila, mwana mwaĩ mwau aĩte asyokete vala ve ĩthe, vala ve Kenyatta, na Raila nĩ ĩlumaita, na ĩlumaita nĩyosie ũsumbĩ, nĩkyo kĩnatw'ĩle Kenyatta anamũtw'ĩla mata, atw'ĩke nĩwe ũkũtia ũsumbĩ, nũndũ vai ũndũ ũngĩ wĩka. Ena vatha, Karũa, twenda mũuo, twĩenda ufisadi, ithyĩ tũlete ufisadi. Na tũlete ufisadi, nĩtũkũlya andũ onthe ala me kotinĩ na ala ma mbunge machenji kala syoo. Andũ ala tũũnyuva tũikwenda andũ meũkita parliament, twenda andũ meũnengana ndaĩa, o na ethwa agenda yaku, motion yaku ndĩalewa, ndũkekye ngoo. Na tũitelemangaw'a na andũ tũiyũmbayũmba, nũndũ twamanthaa ũsumbĩ, twaũmanthie na nthakame. Andũ nĩmatisye nthakame syoo, angĩ makw'a, makw'a naĩ, andũ matiwa masekinĩ mayũkitĩa ũsumbĩ ũke nthĩnĩ wa Mũafrika. Na nũndũ wĩ nthĩnĩ wa Mũafrika, nĩw'o tũemeaa serikali ĩla ĩsumbĩkĩte. Kwondũ ũu, we give respect kala kanini na kala kanene, manengwe ndaĩa. Na tũinamba ũvika standard ĩla ya mindo ya America ĩna myaka 250 na kĩndũ masumbĩkĩte, aĩ mũne freedom of speech, freedom speech ume mũsumbĩ. Ai, vana, kwitonyekana. Nduma mũsumbĩ. Nĩ ũtongoi wumaa kwa Ngai. Na ũndũ ũsu, mũndũ ũsu anengetwe ũtongoi nĩ Ngai, na vai ũndũ ũngĩ ũtonya kwĩkĩka. Koti ĩtonya ũlea ata ĩw'ana na mũsumbĩ? Nĩ kũmantha ithokoo. Na tondũ kũmanthĩtwe ithokoo, Ruto anaendie kũa ngalĩko ndee Turkana, anaya, anasya mwanda ũyũ wa ũendee kũvika Kericho nĩ witũ. Na yamina kũnengewa syo na nĩ nthũku. Nĩ wa Kenya, ti woka. Mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ na ũla ĩngĩ waĩ spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, Wakili Bernard Mung'ata, nĩwaelesya kana ũtalo mũnene wa amũika wĩthĩĩtwe ũkũnĩkĩte nĩ kũkosa mawĩa, aingĩ moo mailika ũtũmĩinĩ wa ndawa sya kũmila, vala waathana kana kethĩwa akoseleela kĩvĩla kya ũseneta, akaĩkĩĩthya kana mavata aa nĩmeanĩĩw'a kana nĩmaĩkĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee. Mung'ata aneena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi kĩvathũkany'o ma amũika kuma imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ vaa kaũntĩ ya Masakũ, ala kwa vamwe metĩkĩlana kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũmantha kĩvĩla kĩĩ kya ũseneta. Ma commission study na maĩka research ya maũndũ ala mo taĩle kwĩka na youth, nũndũ youth yitũ nĩyĩemũkũka mũno. Youth yitũ mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya siasa yĩtũmĩkie naĩ na ũnewa syĩndũ nyũmũ makananga mũkutano. Na twoona kana ĩĩ, ĩla meũi manenge proposals, nakwa ngeetha ndonya kũka na nzĩa ila syaĩle nĩkĩe mĩao ĩla yaĩle ya kũhakikisha kana youth yitũ nĩyasũvĩĩka. Tũtikatie kwasya syana mbingĩ mũno, nũndũ syana ii mũno mũno ingĩ mwĩthĩa ona isyo ii makosa syaemie kũsũvĩwa. Na ĩndĩ ta roll out program ĩsu natw'ĩka senator, youth yitũ ya Masakũ ĩkasũvĩĩka. Kana youth yitũ nĩyaĩle ũsapotiwa nĩ county. County nĩyĩthaa na budget. Na katika mbesa ila tasya itengewe youth, tĩkethaa tĩihakikisha kana youth ĩla yalemeewa mũno nĩ fees, yĩla ĩtanavikĩwa nĩ HELB, nũndũ nayo HELB nĩtwĩona kana ndĩũkatio kwata kĩla mũndũ. Andũ asu nĩmatetheka. Na nengĩ nĩnasya kana ngeethaa na komiti koo kala tĩkekalaa mavinda kwa mavinda. Kĩla mwakanĩ, makandavya ngania na ngania ena thĩna na taĩle ũsaidia. Tuko hapa kupigia upato Bwana Senator Mung'ata, yule ambaye anataka kuwania kiti cha useneta hapa kaunti ya Machakos, na sababu kubwa ambayo imetufanya sisi kumpigia debe na kumpenda kama seneta wetu ni kwamba ni mtu ambaye amesoma na anajua mambo na oversight, na kulingana na jina lake, wakili, inamaanisha kwamba anajua law na anajua jinsi ambavyo anaweza kuifanya the law to favor the Na tũilika maũndũnĩ ma ũtandĩthya nĩ kana atandĩthya nthĩnĩ wa masoko ala me lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, na mũno ala me vakuvĩ na soko wa Emali na Sultan Hamud, nĩmendeka kwĩyũmbany'a ũndũ makatetheka na mũsuvaa nzaũ ĩla ĩendee kũseũvw'a ya Emali Sultan Municipality, ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kwaĩlya na kũkĩlya ũtandĩthya isionĩ isu. Maineena na atandĩthya sokonĩ wa Emali kũkonĩa maũndũ ma vata ala mokanasya na mũsuvaa, mwene kĩvĩla wa atandĩthya kaũntĩnĩ ya Makueni kana mwene kĩvĩla wa Chamber of Commerce Makueni Chapter, Festus Muindi, nĩwendaa atandĩthya masokonĩ aa kũendeea kũneenany'a na ataalamu ala me na ũmanyi wa mũsuvaa kũkonĩa ũndũ maĩlĩte kwaĩlya ũtandĩthya woo. Kennedy Mũlinge nũkũelesya. Festus Muindi, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa atandĩthya kaũntĩnĩ ya Makueni, aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na atandĩthya sokonĩ wa Emali, nĩwaweta nĩ kwĩsĩla nzĩa ya atandĩthya aa kũnewa ũtũĩka wa ũndũ wa kwaĩlya ũtandĩthya woo kuma kũla kwĩ ataalamu, vala makethĩwa matonya kũtetheka na mũnusuvaa ĩĩ ya imbya ya Emali Sultan. Makueni County, mbiashara syayo nindipendeaa kana nĩsyeekĩa mũno lelũ wa kuma Ilovi kũi Mombasa, na wĩthĩa vinya mwingĩ wa ũtandĩthya wĩ nthĩnĩ wa corridor ya lelũ ũsu. Kwoou ũmũnthĩ twĩkwete kũneenany'a na ene nthĩ ma Emali ala nĩ avanyi biashara, tĩisye mo ta ũvonge wa Kibwezi West meĩvanga ata ĩ kana wĩthĩe nĩmatonya kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi ũla ũkĩte wa municipal nzaũ ya Sultan Hamud, Emali Sultan Hamud Municipality. Nũndũ ethĩwa makethĩwa nthĩnĩ wa board ila siũseũvw'a na nthĩnĩ wa ũtongoi ũla mweũ ũkũetwe wa municipality, maketha matonya kũtwaĩĩsya mavata moo ala ma immediate kana ala me mĩtũkĩ, ĩ kana wĩthĩe soko wa Emali na vamwe na Sultan Hamud nitonya kwĩana kwa mĩtũkĩ. Mwene kĩvĩla wa atandĩthya sokonĩ ũũ wa Emali, Julius Kasuni, nake ayenda silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũendeea kũmataa atandĩthya kũkonya ũndũ maĩlĩte kwĩyũmbanĩsya kũtetheka na mĩvango ya mũnusuvaa ĩĩ nzaũ. We hear there is a municipality that's coming up. Na ĩtwokie ta vĩtĩthya processes syonthe. Ĩndĩ, even as we await for its relaunching, tũiconsultiwa sufficiently enough syĩndĩ iikwa. Neew'a chairman wa county aweta ĩũlũ wa project ĩendee vaa town. Kũharasiwa ku kwa andũ every now and then, kwĩthĩwa o Emali kw'onthe, kũndũ kũngĩ kũiĩkawa, nĩ kwĩthĩa andũ me Emali nĩmavũthiw'e, in the sense, ona kũnewe ndaĩa ya ũkũlw'a we ũinvestĩte vaa for the last 20 years. Nũtonya enda vaaya, ũkamba eteela vaa vaidevelopiwa. We are not consulted. Hatutapanduliwa tena. Tũyĩtĩkĩla kũsukumwa tondũ tũũsukumwa. Na tũkeekaa maũndũ kwĩanana na resolutions sya county Chamber of Commerce na ila syaitũ vaa Emali. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Emali, Makueni. Nĩ mũvea Kennedy Mũlinge nũndũ wa maũvoo asu ma mũsiva kana municipality. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standards syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasyaanĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩlw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ, nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi. Planting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching, and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Kwa majina naitwa Cosmas Nzomo Munyoki, pale mtaani wananijua kama Kosi, na nawania kiti cha MCA Mlolongo Syokimau Ward. Ajenda zangu kuu katika uongozi wangu wa hapa Mlolongo Syokimau Ward, uwakilishi bora kwenye bunge la kaunti, afya na mazingira bora haswa kwa watoto wetu wa kike, kukuza talanta kupitia usanii na michezo. Nitahakikisha basari za kaunti zimewafikia wananchi bila ubaguzi. La mwisho, nitahakikisha grants zimewafikia wanabiashara wa hapa Mlolongo Syokimau Ward ili kuboresha biashara zao na maisha yao. Na kuomba wewe kama mkaazi wa Mlolongo Syokimau Ward unipe kura yako tarehe 9 mwezi wa 8, niwe mwakilishi wako katika bunge la kaunti. Na mimi Cosmas Nzomo sitakuangusha. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Koti mũnene wa Mombasa nĩwamwĩtĩkĩlya ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Mombasa ũnyuvaninĩ tũendete mwainĩ wa nyanya. Kĩkalo kya asili atatũ ma makoani evo, Olga Sewe, Anne Oginjo na Stephen Githinji, nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ĩtumbĩthye ĩsyĩtwa ya Sonko katĩ wa ala mekũkitĩa ũngavana wa Mombasa, ĩtina wa Sonko kũweta kana IEBC nĩnaendete ũtee na mĩao kwa kũmũvata kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kwa kwĩthĩwa ang'uthũlilwe kuma ũtongoinĩ kauntinĩ ya Ilovi. Mike Sonko ethĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana na kyama kya Wiper, na mũandĩki witũ Angelina Mose nũendee na kũatĩanĩa na maũvoo asu, na twĩthĩwa tũiũmanyĩthya kwa ũliku nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo. Tũisonga na mbee nĩ kana maovisa ma volisi kĩsionĩ kya Juja, kaunti ya Kiambu, nĩmeekĩa mbĩnĩ nzovi ya kyati kana counterfeit ya lato wa 600,000 na esilĩlw'a elĩ ma ũtandĩthya wa nzovi ĩĩ nthĩnĩ wa mũsako ũla watwaĩĩw'a ndũanĩ ya Mugutha. Maovisa aa meweta kana nĩmaendeeie kũmantha esilĩlw'a angĩ atatũ ala matolokile kuma methonĩ ma ikundi ya maovisa mevo ma DCI, Kenya Police, KRA na KEBS. Komanda wa volisi wa Kiambu, Mũshagi Kĩoi, ũla ũtongoesye ĩsosa yĩĩ, nĩwaweta kana esilĩlw'a aa mekĩĩte kambuni ũtee na mĩao na kwambĩĩsya kũseũvya nzovi ya kyati ĩla mekĩĩte masyĩtwa ma kambuni ingĩ. Kana Tulipokea ripoti kwamba iko watu wanauza pombe ambaye ni sio halali. Officers yetu wakaja hapa wakiwa accompanied na area chief na pia na DCC ambaye mnamuona hapa. Na kuja wakagundua kweli hii ni private premises imewekwa kama kibanda ya kuuzia pombe. Mkiangalia huko juu mnaona hiyo mabati imewekwa, hiyo ni ya kufunika wale neighbors wasione ile kitu inafanyika hapa ndani. Na mkiangalia pande ile mnaona ngazi ambayo imewekwa ya kutoroka in case kama askari wakija hapa ama kama iko watu wamekuja, hao watu sababu wanafanya biashara ambayo si halali, wanatorokea hapo. So wakati wamekuja, wameweza kupata kwamba iko pombe inatengenezwa hapo haramu, ambaye ni aina ya Aquila, na wakapata 35 cartons. Iko ingine inaitwa Triple Eight, wakapata four cartons. Iko ingine inaitwa Kibao Vodka, wakapata carton moja. Wakapata ingine inaitwa Kenya Colic, 14 bottles. Hiyo ni chupa 14. Iko ethanol, 70 liters. Wakapata distilling apparatus. Halafu iko suspected fake KRA stamps. Na uzuri tuko na timu ya KRA imekuja hapa, imetujoin pamoja na timu ya KEBS, ambayo nataka kuwashukuru sana sababu wakati tumewajulisha wamekuja haraka sana. Pia wamepata empty bottles, various brands, na iko empty cartons, kama vile mmeona hapo, mingi kabisa, na iko pia empty bottles aina ya Vanilla brand na branding stickers zile zinawekwa kwa hizo chupa, na pia alcoholic meter. Zote value yake ni 600,000. Ukiangalia vinywaji vile inamixiwa, kwamba kwanza maji inapitishwa kwa towel, halafu wakishapitisha kwa towel wanaweka kwa tangi ya pili. Hiyo tangi ya pili ikiwekwa, Tena iko kichungi wameweka hapo, wanachota, wanafungulia hapa kwa tap, hiyo tangi imewekwa tap, wakifungulia ndio wanaweka kwa nini, kwa chupa. Then iko mixer iko hapo, ile wanaweka ndio ina change color. Alafu baada hiyo wanaweka vifuniko juu, wanaweka stickers, wana repackage kwa makaton, wanauza. Niseme kwa wananchi, wajihadhari sana kwa hizi pombe wananunua, kwa hizi wanaita makali makali. Mmeona vijana wengi wakikunywa hizi pombe wanalala huko kwa barabara, wengine kwa mitaro. Ni sababu pombe kama hizi ni haramu na hii ndio inapoteza watu macho. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu ma nzovi ĩsu ĩkwatanie kũya Kiambu, vau twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Maũvoo angĩ ta nĩsyelilika mwendo wa saa 1:30 wa wĩoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwendea ũsyaĩĩsya wa kwaĩla.